Digon yn digwydd yma yn y prif gylch ar Brynhawn fydd Mercher fel yr arfer. I ni'n canolbwyntio ar y canol ar hyn o bryd, lle i ni gyda'r adran dy. Yn beirniadu'r adran dy, mae Owen Jones, Brydfa Llanon, Brydfa Nebo yn Llanon Ceredigion. Mae yna rhyw 20 yn y gystadleuaeth yma, 32 wedi rhoi henwel ar ei gofrestru, ond 20 wedi dod i'r prif gylch ar y Prynhawn yma. Wel, yn wir ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni'r ceffyl hwnnw, ceffyl ifanc Jessie Penfold o Surrey, Gwynfaes Cyleddon Wledig. Ond eleni, mae wedi prynu'r ceffyl yma yn breifat oddi wrth Meirion Evans. Welon ni Meirion yn sadlu yn yr adran A yn cynharach. Dex Davies yn arddangos wedyn ar ei rannau. Ond y tad wedyn, Gwynfaes Culhwch wedi ennill y pencampwriaeth yma yn y gorffennol, a Ebyl iddo wedi ennill hefyd heddi yn barod, perthog Gwenan Mai. Ochrau cyfyrddin, ie? Hermon, heb fod yn mell o cynnwyl elfed. Felly dyna lle mae'r ceffyl yma wedi dod yn wreiddiol, ond Jessie Penfold mae wedi leoli yn Surrey. Yn geffyl hardd iawn, mae Ben yn llawn cymeriad, ni'n gweld y ffroenau yna yn y gored tu hwnt. Felly mae yna riban coch yn mynd i Gwynfaes Cyleddon Wledig. Felly maen nhw'n aros yn y drefen mlaen o fi'n credu, felly yn yr ail safle mae dan ni Powys Valley Maxen. Perchnogion Mr a Mrs Peter a Jackie Denning. Yn wir, o Hwlffordd, ac wedyn yn drydydd, Teulu Burden, Danwy, Vegas. Ond Gwynfaes Cyleddon Wledig PIE heddi. Dex Davies yn arddangos ar ran Jessie Penfold. Tipyn o geffyl heledd, mae'n geffyl hardd, bydd hwn yn gysadlu yn hwyrach mlaen yn y Prynhawn yma gyfer cwpan tywysog siwr Cymru. Sgwni a fydd e'n medru cyflawni'r hyn nath ei dadau nôl yn 2002.